Longkha 26 keparlo Langthoi Thepi Lindok Rongpi arong amekar Akash Terang ari me chodet, lasi MAC Richard Tokbi Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Corona vaccine kachipi pen ajok inut apran kedam. KATSSA asong pen Singhason ahavar PMAY-G ahemso ketangte Langsomepi block arlo kahumri dam. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-iktha birta angton pen. Duarbagori lakha 26 keparlo Lindok Rongpi amekar Dhonsing Terang, Rinu Rongpharpi asopo Akash Terang ari me chodet pen ajok choklem chodam thekthedetlo. Tok borle charliji ta tok thekthedetlo, lasi sorkar pen nangkerapji aphan choningrilo. Dokan chobiji aphan apai kethan ateng ke rit dam aphi cha-e thap tekangthot amat klo amat ari me chodetlo. Nelitum keduk thektik, lasi ning chethenei MAC Richard Tokbi lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo. Nangrapvektha lapen Believer Church Pastor Kensing Rongpi pen ta choningrilo, rapvektha pusi choningridun. Tarapung Pherangke Ningmi Timung, Inglongkiri abirta. Te nangli dak Duarbagori MAC Richard Tokbi lapen dak political leader atum pen pini akerap nangli long-iklo ma? Ante non nangli kopilo, dak neli taho dak Duarbagori along kejapon Corona avur pen kejokji aphan nurse ASHA atum arong arong kelut dam penang an thekponlong lapen ongdung atum sang endunji pute lapen bank along damji pute vaccine alo nangkok titi ajok vaccine chipidun nangkok titi. Phuloni constituency keparlo center ahithi pen kahelo kilometer 8 doji arong Upper Chaphong Rongphar Senot pu arong along amekar Punaram Rongphar 55 arta abangphu vaccine kachipidun pen apran damjui. Karlitang Punaram asomar Akleng Sing Rongphar lapen achor Kasang Rongpipi atum pherangke atum angno nangpachinidun lake kedamtang 11 arni Punaram abang rong arlo kedam bom un ahut ASHA lapen nurse atum theklonglok amat ingprim chipi nangji pusi karlitang Punaram Rongphar aphan pulo. Bonta Punaram abang chipipelang puta thakdunlo lapen Punaram ke keso ta do, keso chelangbom mo keso medet chepipo puta chethakdun bonta nurse atum abang netum along dovai do lapen laso a-ingprim pilote kemelo pu bonta Punaram abang chepipelang pu kedambom ahut hangdun bor-idet ajok jokjedetlo, kachepi abangphu ta thang a-document ta ave bonta pipondetlo. Bangso a-ingprim pidet ajoksi Punaram abang arong chevoijuilo mate apran damjuilo puta asomar lapen achor atum ningduk pen pachinidun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Inglongkiri abirta. মতে জোৰ কৰিছিলে নেকি? অ, কমজুৰি মানে একদম তেজ নাই, মানে ডক্টৰ তাত যোৱাৰ পৰা মানে চেলাইন ল'ব লাগে কৈ আছে। আচ্ছা। চব গাত চাত বিষ, অলপ চলপ বেমাৰ, সৰু বেমাৰটো ঠিক হৈ যাব বুলি কৰোণা লৈছে। মানে আশাকৰ্মীয়ে ভেকচিন ল'লে বেমাৰ ভাল হৈ যাব বুলি কৈছিলে? অ, অ। মানে জোৰ কৰি দিছিলে নেকি? অ। জোৰ জবৰদস্তি কৰিছিল। Ako keso abang ta medetji chelangbomlo netum mata. La lale sar ali chelang dam pen ke keso ke angthek dolo sar bura ke. Nangkebatbom kalilo. Laso abiji chepichok pen amat aning keso pini ne ta ekdom nangbatbomlo kamek-i. Dambom ta ekdom mek-i eretlo. La anvetlo neli ahin pen kethan ke. Tangsi nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men Sar Binong Ingti. Sar Binong Ingti, di nangli ke dak Chapong. Chapong. Ante parnisi la 11 arni sa Punaram pu alangli pen nangli biji chepi long rapelo ma? Chepi long rapelo. Ante alangli pine alang doctor atum aphan pine chepudun ma alangli? Pu. Neke be keso ta do, lasi neke chepipe pu, amat dak bai do atum pulo. Dawai do, dawai do ke thangthe pu pu. Alangli abang ke chepipe pusi pulo ha? Chepipe pusi pu. Mala doctor atum abangsi pinangji pu alam. Kedam ke ne-ong dak anang ya ke bang ta. Amat dak pensi nanghang un thu angko. Kroikre si nanghang un ra la atum ma? Nanghang un thusi aru nangchirui thulo. Hala abang ke chepipe pusi pu kevang lo bo, kedam lo bo. Enga la kroi. Ake la them ong abang ke documents ave, phone number ta ave pulo, aro dak bhai number si enam thusi, netum pithu angko. Documents ave ta atum pidetlo he? Pidet, neta documents ave pulo, documents si vanve pulo, choklo, ma aro documents ave tang pidetlo kan. Ante nangliphan la kachepipon nangliphan message nangle son dolo ma document? Nangle, nangle le neta tulam de lang, nangle lang. Jabardasti si nangpichoklo. Bang ko-an nanglitum laso kechepidun? Netum sudu bang kethom. Maman lo ne? Inglong ho Rongtara Joysing Teron, anke ne, anke la them ong Punaram. Bang kethom. Alangtum bang ko-an lo nangpi nanglitum ha? Nelitum chepidu ke la bai do inut, anke ASHA do inut. Alangtum si nangtum aphan pilo di. Nangpi. So. Ante nangli hem apo chevoijui aputhak nangli sorkar aphan pine kipuji ason nangli do ma? Do. Athema nelitum keduk det thenglo hanjo jorchot. Lasi neli posi ri arlan bom, lasi nelitum didi sori avelang non. Lapen nebong akit bi sitame school private chotoidun bor-idun sitame. Lasi avedet pensi la-an ta ke bor-i, lasi non ke neli pota avedetlo, lasi neli ahin pen sorkar atum aphan isi akerap kechehang ning kehang dam dokoklo. Pini nangmathaji ma? Oh, nangmathaji ma. Matijong achiklo niphai 14 arni Langsomepi block keparlo Singhason ahavar PMYG ahemso ketangte adim Singhason KATSSA aro Sarlongri Timung ahin pen japonsi KATSSA Central Committee Public Secretary Rohan Hanse lapen Rangsina Teron, CEC Augustine Phangcho, Youth President Lumbajong KATSSA aro Secretary Kiri Hanse atum pen kahumri dam padolo. Bonta elong longni along ke middleman atum aphan chetongsi chingki chethanponlo. Kapachetangponji aphan sitame lamchak chepiponlo, lasonsi ketangte do-an adim sitame prap Choningri ponlo je, lake jitu sorkar aron ateng pen non amatsi nanglitum chepatang vek nangji pusi nelitum KATSSA asong aphan abang lake demand thiplo. Nelitum laso Langtuk Terang arong ladak ahemphu amen ke koson ik men te ho? Dilip Singh Terang. Oh, Dilip Singh Terang ahem jitu la PMAY-G, jitu middleman abang alangli chepatangpo pusi pulo. Lasi nelitum ahin pen kurvang thulo. Anso si son thakthak kadokave jitu kechepatangte do-an, keduk atum avi chongsi atum do-an aphan sitame nelitum lake than pachini daklo je, tongsekot pen sitame nanglitum sitame labang chepatang nangji pusi nelitum song ahin pen sitame nanglitum aphan choningri le thotlo, labangsi nelitum kadokave sitame lake demand thiplo nelitum asong pen. Ansi nelitum lamthe kangton. 2017-18 along pen ahem iklo. Tang iklo dei. First abang ke 3500 kecheng le. Tangte nangli hala 2017-18 a scheme sitame nonsi patang irong nangli. Kopine kasiksak do-ik ma nangli bangso program klar? Kalanglo, laso angbong neli a gap do-ikkoklo. Mane neli ta keso pen lapu lapen amat dokok mane di out thekthek jale he. Lasi non ako keso mi muchot ako neli chepatang aphan neli chibor-ilo, non pangcheng thudetlo. Installment mane la first abang 3500. Non la last installment third anji mati dei. Third anji. Labang do-iklang ma avelo? Do-iklang. Do-iklang dei. Ante ladak angbong along beneficiary atum tame latum isi ladak job card aphan do 20,000 hisap do. Lasi laso abang latum beneficiary atum la long ma longle labang ke latum? Job card. Labang olai pik ilang neli he. Mane ladak dak alokot do pi ale he. Lahai pik kachethok nang ta job card alongsi pado pi ale he. Lasi la olai jap pen tang-et pen sako la job card abang ke olai pipo pi alo neli. Beneficiary aphan he. Ante nangli non abang ke la non half wala hisap non chiklem pangcheng non ta nangli komantu ko-an an apor lelang la kepatang ko-an pen nangli patang mane neli ta kesung do keso dokok ajoine ma hedi, dak patangte pu aphan kali mati. Lasi asap o pu kepatangpo la don December angbong ke undet tahai pu neli non nangchethan un-iklo he. Nangli kopi achiklo si nangli un-ikji ante? Un-ikji mane la December pen keparlote kepatang aphan neli un-an ke neli bor-ipo, nangchechak dun neli jalo. Ante nangli keklem ahem lahai hum avelo ma, ma ahum kaprek kaprek do-iklo la? Ahum kaprek kaveklo, lahelo last lo. Ke aphrang ko ke do he sitame labang tangthai lo. Hum ko-an nangli ke, nangli ke? Sudu neli hum phli. Hum phli pen lahai hum abang tang-ikkok dei. Labang asap siksak do chet mani la. Hum thom tang-ik-etlo. Tang-et lo. Ta nangli laso ahem ta nangli patang-ikvekpo pusi non pini chechak dunlo ke dei. Kalanglo, neli ajat pen tame patang, government ahormu pen nangpon neli chepatangji. Ta, cholo ta.